Bore da, a chroeso cynnes iawn I chi gyd i'r gwasanaeth arbennig yma. Bob blwyddyn, mae Gwyl Fewi yn gyfle I ni gofio am waith da Dewi ac I ddathlu'n Cymreicdod ar iaith Gymraeg. Eleni, byddwn hefyd yn dysgu mwy am y bobl hynny sy'n symud I Gymru mwyn dianc o ryfel a gormes. Beth mae'r Gymraeg yn ei golygu iddyn nhw? A sut maen nhw'n cael croeso yma gyda ni? Gadewch I ni ddechrau gyda gweddi. Ein tad, wrth I ni ddathlu ein nawdd Sant Dewi, diolchwn am gael byw yng Nghymru. Diolchwn am yr iaith Gymraeg, ein traddodiadau cyfoethog, yr Eisteddfod Genedlaethol a'r Urdd. Diolch am gael byw mewn heddwch. Diolch am gael cwmni ein gilydd. Helpa ni I groesawu eraill i'n gwlad a'i cefnogi a'i helpu I fyw bywydau llawn yma gyda ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Cafodd Dewi ei eni yn y 6ed ganrif, cyfnod ansicr yn ei hanes. Roedd yr hen drefn Rhufeinig yn dod I ben, a dyma pryd I lluniwyd ffiniau cenedlaethol Cymru. Ffurfiwyd ein llais a gosodwyd sylfaeni ein diwylliant. Chwaraeodd Dewi ran bwysig yn sefydlu'r drefn newydd, ac roedd yn ganolog I ddatblygiad Cristnogaeth, taith a gobaith newydd I Gymru. Heddiw, mae pobl yn dianc I Gymru oherwydd bod nhw'n gobeithio am fywyd gwell. Pobl fel Zeina. Daw Zeina yn wreiddiol o Syria. Bu'n rhaid iddi ffoi i'w gwlad pan dechreuodd y rhyfel yno. Gadawodd ei rhieni a'i brawd a'i chwiorydd a caeth I Kuwait, lle bu'n gweithio am sawl blwyddyn fel athrawes. Pan symudodd Zeina I Gymru yn 2019 gyda'i meibion bach, doedd hi ddim yn siarad llawer o Saesneg. Aeth ati ddilyn cyrsiau a gwallau sgiliau Saesneg. Aeth i'r brifysgol I astudio ac mae newydd ennill gradd meistr erbyn hyn. Mae'n gweithio llawn amser ac mae hi hefyd wedi dechrau dysgu Cymraeg. Mae Zeina yn dweud bod addysg yn rhoi gobaith I chi. Gallwch chi golli pob dim dros nos ac fe welodd Zeina hynny'n digwydd yn ei gwlad ei hun. Ond os oes gyda chi addysg, mae gyda chi'r arfau I ailadeiladu eich bywyd. Dyna neges bwysig I ni gyd. Anghofwch am TikTok, Snapchat a YouTube. Gweithio'n galed yn y ysgol sy'n bwysig ac o'ch ni gyd adael a di astudio a dysgu sgiliau newydd sydd gyda ein bywydau.
Hydganwn rhif yr emyn 814. Ein gwladau'n phobl gofiwn nawr, mewn gweddi wrth dy orsedd fawr, gad i'n teuluodd geisio byw, mewn heddwch gyda thi o ddiw. Gweddion arglwydd arna ti dros lywodraethau'n ddeiarni, rho iddynt weledigaeth glir i ganfod rhyddid yn y gwir. Rhif yr emyn 814. Mae miloedd o oedolion yn dewis dysgu Cymraeg. Mae pobl eisiau dysgu er mwyn ennill sgil newydd i gefnogi plant mewn ysgolion Cymraeg ac i gysylltu gyda'i gwreiddiau a'i cymunedau. Mae ffwyduriaid a cheiswyr lloches yn awyddus i ddysgu Cymraeg am yr un rhesymau. Mae Zeina hefyd yn dweud ei bod eisiau dysgu Cymraeg er mwyn perthyn i Gymru. Mae'n dweud bod dysgu hefyd yn ffordd i ddweud diolch i'r wlad sydd wedi cynnig help iddi hi. Gwel yr awel yn ei chanhaen, denu dail i sio can. Gwel ei blodau'n nafu blanced, i gysgodi mabu glan. Clyw hwy yngerfyn dywi dawel yn gysannu greibio'i hi. Clyw mae cwmni'r tonau arian eisio dawnsio gyda fi. Paid â gwrando ar y marcio, paid â chlywed sios gyr dŵr. Clyw fe'n byd o'n siant mynachod yn dystewing rych y dŵr.
ac ar gwr y gol o gariad, cysga heno dan y sef, nes da'r bore i'w gofleidio, gyda chan a fashion byr. Roedd addysg yn rhan pwysig o fywyd Dewi Sant. Teithio Cymru yn dysgu pobl am Iesu. Pam oedd yn fachgen ifanc, aeth i'r ysgol Abereiron a Paulennus oedd ein athro. Fy wellor Dewi olwg Paulus, dyna oedd ein wyrth gyntaf. Sefydlodd Dewi sawl mynachdy gan gynnwys Mynefia, sef Tir Dewi, a Glastonbury. Roedden nhw yn gymunedau clos, lle oedd y mynachod yn gweithio gyda'r gilydd yn trin y tir a cadw'n gwenyn. Roedd nhw hefyd yn cynnig llochus i teithwyr ac yn helpu'r tlawd. Yn agos iawn i ni yn y Crwys, mewn hen gapel yn Sblot, mae yna ganolfan arbennig o'r enw Oasis, sy'n croesawu ffwrduriaid a cheiswyr lloches. Elis enw Oasis, a bob dydd mae rhwng 90 a 200 o bobl yn ymweld â'r ganolfan. Mae'r pobl wedi teithio yn bell i gyrraedd Caerdydd ac maen nhw'n dod o Iran, Irac, Afghanistan a gwledydd eraill. Maen nhw'n cael pryd cynnes yno a help a chyngor ymarferol. Maen nhw'n cael cyfle i wneud ffrindiau ac i fynd i wahanol dosbarthiadau. Saesneg, Cymraeg, celf a chwaraeon. Mae Oasis yn trefnu tripiau fel bod pobl yn gallu dod i wybod mwy am Gymru, ac maen nhw'n gwahodd y gymuned lleol i'r ganolfan fel bod pawb yn gallu cwrdd â'i gilydd. Gweddion. Diolchon o Dduw am waith da canolfan Oasis. Diolch am egni a brwdfrydedd y bobl sy'n gweithio yno. Diolch iddyn nhw am estyn croeso a rhoi gobaith i bobl sy'n chwilio am noddfa yn ein gwlad. Amen. Cyd ganwn Rhif yr Emyn 871. Dyryd y gariad i'n clymu, dy gariad fyddon yn ein plith. Dyryd y gariad i Gymru, bendision gwasgar fel glys. Dysgu ni ddeall o'r newydd, holl ystyr cariad at frawd. Dyryd y gariad i'n clymu, dy gariad di. Rhif yr Emyn 871. Gymru.
storm fawr yma. Hefyd i'r ysgol, yn ddyfachu'r peth. Hefyd sy'n yr ysgol, oedd eich ysgol dda. Ei dwylo robodd Dewi ar lygaid yr hen ŵr, a'i olwg arfau llitho, wel dyma wrth yn siŵr. Cyfarfod fi'n Llandewi, a dyna ar dyrfa oedd yn fawr, ond roedd neb yn clywed, rwy wastad roedd y llaw. Ond danfon waed am Ddewi, a aeth y fe i'r fan, a tir lle roedd yn sefyll yn sydyn gododd lan. Fe ddwydwodd y trwy Gymru yn rwy'n am methu gwyth, a hapu fel mae'n angen y gwech ar glaf a'r trith. A'r bore mawr y cyntaf yn dawel un o ddeg. Rôl oes o wir wasanaeth ac Dewi sant i'r neb. Yn ddiweddar, mae'r Ganolfan Dysgu Cymraeg wedi creu adnoddau sy'n cyflwyno'r Gymraeg a Chymru i bobl nad yw'r Saesneg yn iaith gyntaf iddynt, neu nad ydych yn siarad llawer o Saesneg. Mae'r adnoddau digidol yma yn cynnwys unedau am bobl a llefydd Cymru sydd ar gael yn Wcreineg, Cantoneg, Arabeg Syria, Farsi a Pashto. Mae gwersi blasu hefyd ar gael a chwrs dysgu Cymraeg heb unrhyw Saesneg. Gwiliwch y fideo yma sy'n rhoi blas o'r adnoddau sy'n rhoi cyfleoedd newydd i bobl fwynhau dysgu eu iaith. Croeso! Croeso! Helo. Helo, beth ydych chi eisiau? Te, please. Anna, o ryd. Dwi'n moyn. Wrth i ni ddathlu bywyd Dewi, cofiwn am ei gyngor pwysig i ni. Arglwyddi, frodydd a chwiorydd, byddwch lawen a chadwch eich ffydd a chryd. Gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac ywelsoch gen i fi. Mae bywyd yn brysur, ond mae pethau bychain hynny yn gallu gwneud cymaint o wahaniaeth. Gwenu, gwrando, diolch, helpu, bod yn gwmni. Gadewch i ni gyd ymdrechu ddilyn cyngor Dewi. Fy'r arglwydd yw fyny gaeli, ac ni bydd eisiau arnaf mewn porfa fras, gorffwys o agaf, ger dyfroedd braf gorweddaf. Mae yn fod fywio yn difrys, am tywys yn gyrru oedd hyd ffyrdd gyfiawnder mae'n fy nwyn, mwyn ei enw sanctaidd.
ffrind tywyll dyn I chaf, na cynaf byth, na dolir a thi o'n blaen, berydd dy ffon, a ddwy alen dirion gysur. Ar lwy fwrdd o'n blaen am lli, gelynion ni yn gwylio yn imiom hen o golew glan. Mae'n hwpan yn gorlifo. Daion I oedd rhigaredd fydd, hwyl bob dydd o'n bywyd ar hyd fy oes, mi fyddaf byw yn hufen yw mewn gwyn fyd. Sydd am diolch. Diolch Dewi am dysgu ni am Iesu. Sydd am ein gwlad, diolch am Gymru. Sydd am waith dad Dewi yn helpu eraill. Sydd am iaith, diolch am y Gymraeg. Sydd am sant, sydd am arwyddiad Iesu. A sydd am addysg, sy'n rhoi gobaith I ni. Sydd am nofa, yn Hynfrianwyr. Sydd am tir, ein darn o ddeiar mewn cilfach gafon. Dewi Sant. Gweddïon, ein tad, cofio'n heddiw am Dewi Sant. Diolch am ei ddylanwydd da. Helpa ni I fod yn pobl garedig a gwneud y pethau bychan. Diolch am Cymru. Diolch am wlad, am tir, am iaith. Diolch am Iesu, am ei gariad, am ei waith. Dyma'n gweddi dydd Gwl Dewi, de a gogledd, cenwyr can, Amen. Rhifau emyn 852. Dros Cymru glad o dad dy crafon gri, o wynllen wen a roed yn gofal ni, ddam diffyn cryf a cadwm fodlon byth, a boed I gwir a glan iddo nith. Mwyn dy fab a'i prynodd iddo hyn, o creia hi yn Gymru a dy lun. Rhifau emyn 852. Amen.
cloi carwnategu geiriau Nans Couch ar ddechrau'r gwasanaeth. Diolch blant a phobl ifanc am ein harwain mewn gwasanaeth bendithiol. Diolch i'r rhieni ac athrawon yr Ysgol Sul. Diolch i'r arolygydd arbennig sef Hannah Thomas. Gwn o'r gorau am y gwaith sydd i cefn i gynnal Ysgol Sul. Mae'n dyled yn fawr i chi. Clown y gwasanaeth nawr gyda'r fendith. Ac yn awr i'r hwn sy'n medru ein cadw ni rhag syrthio, ac sydd yn ein codi ni o ddyffryn tywyll anobaith, i fynydd disglau'r gobaith. Byddwn lawen a chadw ein ffydd, a gnawn y pethau bychain, iddo ef y byddo'r gallu a'r awdurdod yn oes oesoedd, a bydded i fendith Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân aros gyda ni. Amen.